Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змоу атемақәа. Иара убасгьы ҳрыцәажәоит ҳастудиахь иааԥхьо асасцәа. Уажә ҳаиасып иҳаҩсыз амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рахь. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гогохиаԥҳа. Ианвар 25 рзы Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа анагӡашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәа, атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Атәыла ахада Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы хәҭа-хәҭала иалкаан аиҳабыра реилазаара иаҵанакуа аминистррақәеи ахеилакқәеи сынтәа инарыгӡараны иҟоу аусқәа. Иара убри аҽны Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәи аилатәараҿы ирыдыркылеит иназыцҵо ашәахтә ԥсазы азакәан аԥсахрақәа. Асиа иарбан ашәахтә аҟынтәи зхы иақәиҭыртәыз атауарқәа рыхкқәа. Ианвар 25 рзы аԥсуа ҳақьымцәа иазгәарҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы агрипп чымазара иахҟьаны ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳахаз. Урҭ зыргәамҵуа акәны иҟоуп ирыхьуа рыхәда рхы иҳараку ршоура. Ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы иазгәарҭеит агрипп чымазара зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Февраль 15-нӡа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи реиҳау аҵараиурҭақәеи аушьҭызарц азы ақәҵара инапы аҵаҩит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аҭагылазаашьа ахҳәаа ҟаҵо иара иазгәеиҭеит ари аӡбамҭа адкылара ишадҳәалоу алашаразы иалагалоу аграфикгьы. Ианвар 26 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи аилазаара Европа Аԥсни рыбжьара амеморандум рнапы аҵаҩит. Уи инақәыршәаны аганқәа мраҭашәаратәи Европа атәылақәа рҿы Аԥсны аӡыргаразы еиҳа аперспективақәа зцу ахырхарҭақәа азырыԥшаауеит, насгьы урҭ рнагӡаразы азнеишьақәа алырхуеит. Амеморандум рнапы аҵарҩит ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба, аилазаара Европа Аԥсны амаӡаныҟәгаҩ хада Борис Кәартаа. Ианвар 26 рзы 70 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар артист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсуа драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Валери Михаил-иԥа Ақаҩба. Дарбанзаалакгьы арежиссиор изы ихадароуп ахәаԥшҩы ирбо аспектакль, уи изцәырнаго ацәаныррақәа, иҳәоит Валери Михаил-иԥа. Валери Ақаҩба ԥхьаҟа имоуп зынагӡара иҽазишәо агәҭакқәа напхгара зиуа изгәакьоу аԥсуа театр аҿы. Иара убри аҽны аԥыза-министр Артур Амқәаб дидикылеит аиубилиар Валери Ақаҩба, идиныҳәалеит имшира, изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ианвар 26 рзы ашықәс ҿыц аламҭалаз еицырдыруа аурыс политик, аусҭкылаҩ, амеценат Хазреҭ Совмен Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭа 20 миллион мааҭ ҳамҭас иаиҭеит. Аматериалтә цхыраара аҳасаб ала арҭ аԥарақәа рзеихыршеит ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа. Аҟәатәи аҩбатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Абыхәба иҳәеит ахәышәтәырҭа аҿы аус шыруа 220-ҩык. Дара зегьы ишрыҭаз хаҭала 90 нызқь мааҭ. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит ацхыраара рзыҟазҵаз. Ианвар 27 рзы Ҟарачы-Черкесскантәи аделегациа официалтә визитла Аԥсныҟа иааит. Уи напхгара аиҭоит Ҟарачы-Черкесск аиҳабыра рхантәаҩы Руслан Казануков, аделегациа аилазаара иалан акультура министр Мадина Гогова, иара убас аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәарҭеит аиашьаратә ҳәынҭқарра аҟынтә аделегациа ҳтәылахь аара гәахәара дула ишрыдыркылаз. Аофициалтә еиԥыларақәа ирылагаанӡа асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Ианвар 27 рзы ҳтәылаҿы усутә визитла дааны дыҟан Италиа иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнак Вито Гритани. Иара иажәақәа рыла, иҟаҵоу агәыҳалалратә акциа усҟак амҽхак ҭбаамзаргьы, иеиликаауеит аҳақьымцәа русураҿы узда ԥсыхәа ыҟам шмаҭәарқәоу. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Иванба иҳәеит арҭ амедицинатә мыругақәа шхәарҭоу, дара лассы-лассы иԥхасҭахо ишреиуоу. Ианвар 27 рзы Сергеи Шамба ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны акзаара ахантәаҩыс далхын. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит апартиа афбатәи аизара ду аделегатцәа. Аизара аусура иалахәын аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аизара ду аделегатцәа бжьыҭарала апартиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иалырхит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Роберт Иаилиан, Владимир Гасиев, Дато Каџьаиа. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан 45-ҩык рыла ишьақәгылоу апартиа аполитикатә хеилак. Аизара ду ахыркәшамҭазы ирыдыркылеит арезолиуциа. Ианвар 28 рзы имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Уи аҟны 16 зҵаара ирыхәаԥшит, урҭ реиҳарак азкын асанаторттә-курорттә обиектқәа рыргыларазы адгьыл арендала рыҭара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан Виачеслав Бганба. Ианвар 28 рзы усутә визитла ҳтәылаҿы иҟаз Ҟарачы-Черқьесктәи аделегациа идикылеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аиԥылара иалахәын иара убас аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, аделегациа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны ишымҩаԥгаз аиԥыларақәа, ишрылацәажәоз аинтерес зҵоу аиашьаратә республикақәа еицырзеиԥшу аусхкқәа. Ианвар 29 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы аҳәынҭқарра аконституциатә закәан, аҭыԥантәи ахала аусбарҭеи, егьырҭ азакәанԥҵаратә актқәеи агәабзиарахьчареи рзы азакәани аԥсахрақәа рылагаланы аҵыхәтәантәи аԥхьара рыдыркылеит. Шьҭарнахыс араионтәи, ақалақьтәи аизарақәа рышҟа иалырхуа адепутатцәа рзинқәа еиҳахоит. Уажәтәи азакәан инақәыршәаны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рыҟаҵара адепутатцәа реиҳараҩык ақәшаҳаҭзароуп. Анаҩс уи акандидатура шьақәирӷәӷәоит атәыла ахада. Абжьыҭарала аконституциатә закәан аԥсахра алагалара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа. Егьрыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Адепутатцәа убасгьы изакәанԥҵаратә актқәа аԥсахрақәа рылагаларазы азакәан рыдыркылеит ахԥатәи аԥхьарала. Ианвар 29 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб идҵа ҟаҵарала ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хадас дҟаҵан Леонид Еныкь. Аԥыза-министр Артур Амқәаб уи дидирдырит ателерадиоеилахәыра аусзуҩцәа. Ианвар 29 рзы Ауаажәларратә палата аилатәараҿы иалацәажәан Аԥсны афырхаҵа Сергеи Ҭбари Сулҭан Сасналиеви рбиустқәа ақалақь аҿы рықәыргылара азҵаара. Иазгәаҭан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы афырхацәа раллеиа аԥҵара. Аилатәара иалахәын ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Ԥлиа. Ианвар 29 рзы Аҟәа имҩаԥысыз апресс-конференциа азкын ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи зегьтәи рчемпионат Аԥсны амҩаԥгара аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаби ашьапылампылтә федерациа ахада Руслан Аџьынџьали. Ианвар 29 рзы Аҟәа ақалақь аҿы Аԥсны агәабзиарахьчара министри Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонди рыбзоурала имҩаԥысуан асеминар. Уи мҩаԥыргеит атәыла ахәыҷтәы ҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи алархәны. Хықәкысгьы иамоуп згәабзиара уашәшәыраны ииуа ахәыҷқәа иахәҭоу ахылаԥшра рыҭара, ианаамҭоу рчымазара аарԥшра, иара убас уи аанкылара. Абасала ишьақәгылан ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажә иаамҭоуп ҳтема хада алацәажәара. Егьырҭ ашықәсқәа раасҭа сынтәа ишыжәбо еиԥш аӡынра аҽарӷәӷәеит, изныкымкәагьы асы ҳазлеит аҵаагьы ацны. Абри аҩыза аӡын аамҭазы ашәарыцара иаҳа азҿлымҳара ацуп. Традициала, шьала-дала аԥсуаа ианакәызаалакгьы ашәарыцара рылан. Уи пату ззақәыз ракәын ажәеиԥшьаагьы зхылаԥшуаз. Ҳазлацәажәо атема иаҳа изааигәоуп ҳәа зыԥхьаӡаны ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Резо Кациа. Бзиала шәаабеит, Резо Николаи-иԥа, ҳдырраҭарахь. Бзиара шәымаз. Ҳара ибзианы иаадыруеит шәара ашәарыцара бзиа ишыжәбо, ишышәзааигәоу. Нас уажәы ишыжәбо еиԥш ашәарыцара иасагьы ҳәымҭоуп. Шьоукы аԥсаатә изышәарыцоит, даҽа шьоукых лымкаала ашәарах. Шәара иарбан реиҳа шәыззышәарыцо? Сара еиҳа аԥсаатә сазышәарыцоит, уигьы ҵакык амоуп ус изыҟоу. Аха раԥхьаӡа акәны исҳәарц сҭахуп, ашәарыцара аԥсуа иԥсҭазаара аҟны даара иалкаау аҭыԥ ааннакылоит. Уи убырсҟак ихагаланы, аԥсы хаҵаны, доуҳала шьҭыхны иазнеиуеит, иџьоушьаратәы. Ҳара ҳазцо иара ашәарыцацәа дара рхатә бызшәа рымоуп, убригьы убранӡа инеит. Уи аганқәа урызхәыцуазар, ҵакык рымоуп, избанзар зегьыҵәҟьа уажә иаазҭаххаз шәақь шьҭыхны шәарыцара ицо ҳәа ус азин рымаӡамызт уаанӡа. Уи азыҟарҵон, уи ирааӡон, уи акәамаҵамарақәа иамоу дырҵон, амҩахәасҭақәа ргон, зны шәақьда, зны еиҳабы даан, еиҵбы даан, даара изыӡырҩуан. Уи иҟақәаз абзиарақәа, иаанхаз еиҳаҩсыз аԥсҭазаара аануп, уажә ҽакала иазнеиуеит. Уазхәыцыр, ашәарыцара Аԥсны уажәтәи аамҭазы ҳәа аганқәа рацәоуп, уи зегьы ҳазырмыламцәажәар ҟалап, аха зегь раԥхьаӡа иргылан аԥҟарақәа иҟоу, иқәныҟәаны ишышәарыцо Аԥсны, убри шыҟоу, нас иззышәарыцо аԥсаатә хазы, ашәарах хазы. Ашәарах даҽа ԥҟарақәак ыҟоуп, уи ҽазнеишьак амоуп, уи хазы ҳазцәажәап, нас проблемас иҟоу. Шәақәшаҳаҭзар, абас аԥҟарақәа рахь шәаниас, шәара акыраамҭа Аԥсны аԥсыӡкцәеи ашәарыцаҩцәеи реилазаара еиҳабыс шәыҟан, нас шәара шәаҟара издыруада уа иҟоу аԥҟарақәа? Уажәшьҭарнахыс иаҳҳәап, ашьабсҭа уи шәарыцар ҟалаӡом ҳәа рҳәоит. Ашьабсҭа уаанӡагьы мап ацәыркуан, изламаҷу ала, избанзар, уи усгьы иара ахаҭа иқәӡаарц егьагӡам, иара ашәарыцаҩцәа азин руҭар зынӡа инықәырхуеит. Егьырҭ ишрыхьыз еиԥш, иаҳҳәап, иабаҟоу адомбеи, иабаҟоу Кавказтәи абжьас? Иара убас ирацәаӡаны уажәы схааны иааиуам рыхьӡқәа, аха ииаӡаахьоу зынӡа адунеи аҟны иқәу. Уи иазнеитәуп убас ишаҭан, избанзар, изламаҷу ала даара ишәарҭоуп, зынӡа иқәымхар алшоит. Ҳара, ашәарыцацәа, гәаҟрас иҟоу абри ауп, иалкааны иҳадҳамкылаӡац макьана азакәан ашәарыцара еиҿызкаауа. Уи злаҟам ала аиҳабыра ирыдыркылт убри аҩыза ақәҵара, дара изларылшоз ала, уи аганқәа зегьы аанарԥшуам, аха изларылшоз ала абри ашәарыцара еиҿызкаауа. Убри иқәныҟәаноуп егьырҭ, ашәарыцацәа реидгылоума, аекологиатә инспекциоума, дара русура шеиҿырҟьауа, ишынарыгӡо. Ну, иаҳҳәозар, уажәы аханатә екологиатә инспекциа иара аҳәынҭқарратә органуп азыҳәан, убарҭ роуп издызкыло аамҭа, ақәҵара рыдыркылоит, убри иарбоуп, иарбан шәараху, иарбан ԥсаатәу зышәарыцара ҟало, иарбан аамҭоу, иарбан иҟамло зынӡакс, иаҳҳәап, ушәарыцозар заҟа узшьуа зныкала уанҭыҵлак, мышкала ашәарыцара, абарҭ зегьы еиҿкааны акин, иҳарҭоит ашәарыцацәа реидгыла, егьырҭ раион цыԥхьаӡа ишаны абас ирылаҳҵоит, ирылаҳҳәоит, убри иқәныҟәаноуп ишышәарыцараны ишыҟоу. Уи ақьаад аан. Иара аҭыԥ ылхынгьы иҟаӡам ашәарыцара ахь. Рыцҳарас иҟалаз уи ауп, уаанӡа убри асовет мчра аныҟаз аҭыԥгьы ыҟан. Аҭыԥгьы алхны иҟан абри охотничьи угодиа ҳәа изышьҭоу, урысшәала иуҳәозар. Уа охотхозяйство ҳәа еиҿкааны иҟан, аегерцәа ирыман. Ус, уажәы иаҳҳәап, ишеиҿкаау сҳәоит, уажә унеины џьара шәарахқәа ашәарыцара рҭахызар, унеины екологиатә инспекциа аҟны алицензиа угароуп, иаҳҳәап, абнаҳәа сшьыр сҭахуп ҳәа иурҭоит. Аха анаҩс абни уаҩ иашьклаԥшуа ҳәа уаҩ даҟаӡам, амч рымаӡам, иҟаӡам аегерцәа еиҿкаам, аҭыԥ еилкы. Уи бзиоуп, ишьҭихып, уи еиӷьу, ҿырԥштәы ааугозар, алицензиа ишьҭихт, егьит, аха дабацо, дабашәарыцар, иарбан ҭыԥу, иарбан аамҭоу, ибзиоуп, иман дцеит, аха заҟа ишьри, игәазҭода, уи аҩыза аконтроль ҳәа захьӡу убри зызуа ҳәа убри маҷуп ҳәа. Убри азыҳәан, уазхәыцыр, уажә унеин уразҵаар, заҟа, иаҳҳәап, шықәсык, ҵыԥх, ҵыԥхцәа, заҟа лицензиа рырҭахьои ауаа ашәарыцара азыҳәан, даара имаҷуп, хәба, фба, уи иаанаго уи ауп, уи алицензиагьы убри аганахьала аус ауӡом. Ауаа ишырҭаху ицоит, иаауеит, ишәарыцоит, нас рыцҳарас иаалаз абџьар рацәаӡаны иҳамоуп, усгьы еилкаауп, шәҟәы иҭагалаӡам. Нарезной ҳәа захьӡу хара ихысуа, уи зынӡа иннарҵәоит, ҽакала иазнеит. Аԥҟара ҿыцқәа аԥҵатәуп, хымԥада, ҳазҭагылоу аамҭа инақәыршәаны, са иахьынӡаздыруа азакәан апроект ҟаҵаны апарламент ахь ирышьҭит. Убригьы лассы иахәаԥшны ирыдыркылароуп. Иара азакәан анҳаулак, нас уи ҳақәныҟәаны, иӡбатәу азҵаарақәа рацәаны амҩа ҳзаанартуеит. Убри иаҳа имариахоит. Иаҳа имариахоит. Избанзар, уажәы уазхәыцыр, абри ашәарыцацәа реидгыла, уи, ну, ишысҳәо здырам, абри общественная организациа ҳәа уеизгьы-уеизгьы каамеҭ џьара зинк аман егьин иҟаӡам. Егьирахь, амилициала реидқәа ҟаҵогьы, уигьы, иҳамоуп иара абри фискальный орган ҳазышьҭоу ирацәаӡаны, апрокурор дҳамоуп, аекологиатә, амилициа ихылаԥшуа дҳамоуп, егьирахь раион цыԥхьаӡа иҟоуп урҭгьы, аекологиатә инспекциа уа ахәыҭ инспекциа ҳәа хазы уа ирымоуп, арыбинспекциа хазы ирымоуп, аха уазхәыцыр ҳаԥсҭазаара аҟны убас иҟалеит, ашәарыцара иахылаԥшуа ҳәа аӡә дҳамам, аӡә даазароуп абри еиҿкааны иахәаԥшышьа. Ашәарыцацәа рҟынтә иҟоуп иара гәыԥқәа, иашаҵәҟьаны уи иахылаԥшуа аӡә далхзар. Аха зинс имоу иара? Иаҳҳәап, абџьар рзимхуам, штраф ҳәагьы изыҩуам. Еиҳарак илшо, иҟаиҵаран иҟоу, иҟаиҵаран илшо, иаҳҳәап, дааны абри ауаҩы ишахәҭамыз, ианаамҭамыз, иахьаҭыԥымыз дшәарыцон, егьиуан, абни иҳәар, иаҳҳәап, нас иахьеилатәоу ашәарыцара реидгыла далырцар рылшоит. Акызаҵәык уи ауп. Аха уи хьаа зкыда уажә, ақьаад иџьыба иҭоу иҭаму ишырҭаху ицоит, иаауеит. Знык-ҩынтә иҟаҳҵахьеит убри аҩыза. Иаҳагьы иахыччо ицан иабасҭаху, ахә сшәаӡом, ма убригьы схы иасырхәап, зынӡа исҭахым уи шәымазаап ҳәа иҳамҵыжьны ицоит. Нас ус акәӡам, хәыҷык ирӷәӷәатәуп азакәанқәа. Мамзар иаҳцәыӡуеит, ҳала ишабо, ииаӡаарц егьрыгӡам, ашәарахқәа рацәаӡаны. Иарбан шәараху, мамзаргьы ибнатә-ԥсаатәу ҳтәылаҿы изыхӡыӡаатәу шәара шәгәанала? Ну, изыхӡыӡаатәугьы уажәы ашәарыцара азин ахьрыматәу сҳәап зны, абнаҳәа, ашьабсҭа, аԥслаҳә, аб, амшә. Вот, ашәарах атәы уҳәозар. Егьырҭ иаанхаз зегь мап ацәыркуеит, излаҟам ала, изламаҷу ала. Вот. Нас иара ианцогьы, иаҳҳәап, шәарыцара рҽеидкылан, егьин гәыԥла ианцо, џьара, иашаҵәҟьаны, еиҿкаатәуп, избанзар ирхылаԥшуа егьырҭ дрыцзароуп. Ҽаџьара иаҳҳәозар, иаҳҳәап, Урыстәыла. Уа зынӡа даҽа ганкахьы ицеит, уа зынӡа ихәаҽны ирымоуп ашәарыцара акоммерциа ахь ииасит, егьит, аха ҳа ҳны излаҟоу ала зынӡа иоужьӡаны иҟоуп, убригь иашаӡам. Избанзар, абри аҩыза апресс иҟалаз иннарҵәоит, иааннакылоит. Нас уи адагьы ашәарыцацәа рыдагьы, ҳа ҳны уажәы Аԥсынра ирацәаӡаны иҿиеит ақәыџьмақәа, абга, абгалаџқәа, урҭгьы дара ртәы ҟарҵоит. Афатә рҭахым зегьы урҭ. Аԥсны ирацәаӡаны уажәы аҽеиҿыхрагьы аныҟамла ибнарахеит. Иара абгалаџқәа рзыҳәа еиӷьу ҭыԥ аҟаӡам иахьҿио. Ирацәаӡаны иҟоуп, зегьы ирдыруеит. Ақыҭа ҳадҳәалоуп. Ҳадҳәалоуп, ҳа зегьы Урыстәыла ирҳәақәагьы ҳаҳауеит. Арахә ндырҵәеит, ус рҳәоит, уаха иҭоумкыз, уаҵәы уи утәы акәӡам. Аԥхасҭа роуеит. Аԥхасҭа роуеит иӷәӷәаӡаны. Уажә иаҳҳәап, ашәарыцара зшьа иалоу егьи мап ицәукыргьы усгьы еиба ааимҵар ҟалаӡом. Мш бзиа, мш цәгьа, шәарыцара ҭыҵуеит. Иара уаанӡа зынӡа ианыҟамлозгьы абра ашьха ихыҵын Урыстәыла азаповедникқәа ахьоу абра аегерцәа ирҿахысуагьы уеиҭаркуа акаамеҭқәа ҩзаантә усгьы ицон. Знык, ҩынтә, хынтә ишрыхьхьазгьы ус. Аха ус анакәха, абни абнахь иҳарха. Иара даара аинтерес ду амоуп иара ақәыџьмақәа рышьрагьы. Избанзар, иара ахаҭа ашәарыцара ус имариаӡам, даара игызмалуп, дара ирдыруеит, иаразнак рцәа ианыруеит, ашәарҭа ахьыҟоу уахь инеиӡом. Убригьы иҟаҵатәуи, нас? Ну, ус сгәы иаанагоит, ҳара иҳалшо, џьара бригадақәак еиҿкааны, қыҭа-қыҭалоума, ҳабла-ҳаблалоума, убригьы анаҵар алшоит, ашәарыцацәа реидгыла, иаҳҳәап, џьаԥҳаны абжьарала еибыҭан, Арсынтәи инеины, усгьы ашәарыцара рҭахыми, егьырҭ уззышәарыцо ашәарах аныҟамла, ма абни ҟаҳҵап уаҩы ихәаша. Иҟан анҵамҭақәагь ҳаман, ҳара идҳарбалон, дара анхацәа еизаны, дара рхала ианырзышәарыцоз, аха уи зегьы ирылымшозар акәхап. Цхыраарак роур? Зегьы ирылшаӡом уи акы. Нас зегьы ргәы нкыдгылаӡа, зегьы еиҳа инеины рырахә андырҵәо убасҟан ауп ианыҟало, аха уи системак аҭоуп. Уи знык-ҩынтә иҟауҵо, уи иахәаӡом, избанзар, иҿиоит иара иаразнак. Уи ашәарыцара аҭахуп, хымԥада, убрахь ахы урхар, ажәларгьы ирыхәоит, иара дара ргәалаҟазаарагьы алашьҭырхуеит, уи ауп усгьы ашәарыцара уажә уеизгьы-уеизгьы акәац сымҵәеит ҳәа дцаны ишәарыцо аӡәы дсыздырӡом. Дмаҷуп, да. Да. Очамчыра араион аҿы иааӡаны абна иларҵеит абнакәытқәа. Хәышықәса рылакьысра ҟалаӡом ҳәагьы рыларҳәеит, аха убри аан жәабжьны иҳаҳалоит ашәарыцаҩцәа ишеихсуа, ишыршьуа. Ну, иршьуеит. Иршьуеит, иагьеигӡаӡом, избанзар, убас ҳазнеиуеит азыҳәа. Иара уи адагьы уаанӡагьы иҟан, иоурмыжьӡызҭгьы, аха индмырҵәеит. Нас иҳаԥсахи ҳара ҳашәарыцара азакәанқәа рнагин, егьырҭ инаганы абна иларҵазгьы убри еимеихсыртә еиԥш. Акымзарак уаанӡа ишыҟаз ҳаауеит, иаарԥыхьашәар иршьуеит, иаанызкыло ҳәагьы ааӡам. Шәара ашәарыцаҩцәа реилазаара шәалоуп. Лассы-лассы шәеиқәшәалома, иарбан зҵаарақәа шәызлацәажәо? Ҳаизалоит, хымԥада, ахантәаҩы аҷкәын бзиа дҳамоуп, Ҳаџьараҭ Кәыҵниа, ҳаигәы зыбылуеит, иарагьы дшәарыцаҩ бзиоуп, аиҿкаара, аха иамоу алшарақәа маҷуп, аиаша иаахтны иаҳҳәозар. Рыцҳарас иаалаз уи ауп, ииашаҵәҟьаны зегь раԥхьаӡа иҟаҵатәу ҳәа са исыԥхьаӡо, абри аԥсаатә аҟны ишәарыцара иаҳҳәап, аҭыԥгьы алкаатәуп. Ари ашьха аганахь акәӡам уи ахьыҟоу, арахь ааигәа. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, зегьы алаганы адгьылқәа ааныркыло иалагеит арендра иганы. Уа аус адызуло дубап, иадузумулак дауп, аха иаҳҳәап, уажәы ааигәа арендла иганы, арендлоума сыздырам ишыргаз, аха иганы аӡахәа иҭарҳаит, егьеит, ибзиангьы еилҵшәоуит, уаанӡа ихьышәарыцароз, ачашәара ҳахьцоз, абра Чадара ааигәа. Аха уажә унеины абак ҳәа урылахысуа ируам урҭ ауаа. Значит, уи маҷхеит. Ҽаџьара игәнарымшьҭуа иалагоит. Уа агәынамӡарақәа ҟалоит, арендла изгази ашәарыцаҩ инеизи. Убри аҟамзар, убри ԥырхрас азыҳәан иалкаатәуп, идырбатәуп иахьнеиша, иахьышәарыцаша, азакәанқәа ԥҵаны иқәныҟәартә еиԥш. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Резо Николаи-иԥа, ҳаиҿцәажәара хыркәшо иаҳҭахын ашәарыцара ҿыц ишьҭызкаауа аҿар. Иҟами нас шәрылабжьарц, ишәымоу аԥышәа ду рымшәҭарц? Хымҩаԥгашьа аганахьала. Ашәарыцаҩ ирасҳәарц, аҿар ирасҳәарц исҭаху уиоуп, ишаҭан иазнеиаат хәыҷык изышәарыцауа, шәарахума, ԥсаатәума, избанзар, дара зехьынџьара имаҷхеит, ҳара ҳтәы мацара акәӡам. Иаҳҳәап, аԥсаатә ҳа ҳниҿиаӡом, уи ииасны ицоит, иԥырлоит, сезонк амоуп. Уи уеизгьы-уеизгьы изларҳәо еиԥш, ари ҳа ҳамшьыр Ҭырқәтәыла иахьцо сеткала иркуеит, индырҵәоит, Европа зегь убри ала ачақәа рыла идырҭәуеит, егьуеит. Иашазар ҟалап, аха абри еиҳарак сара сгәы ззыбылуа абраҟа ииуа иҿио, ашәарах иҟоу, абна илоу, уи ҽаџьарантә иааны изҿиаӡом, иара ҳара игәнаҳаны, ирыцҳашьаны, сдырам, ишаҭаны, изысҿаҳаи ҳавтоматқәа кны уанрылаҟәаҳа урылахысны инырҵәо, угьы акәымкәа, хәыҷык иазнеитәуп, иара уаҵәтәи амш иазхәыцтәуп иаанҳажьуа. Избанзар, ҳа уажә азхәыцра, аԥсуаа иаҳзаанханы иҟоу ҳаԥсадгьыл, ҳа зегьы бзиа иаҳбо, ҳӡыӡо, ҳазхәыцуа, ҳахцәажәо иҳамоу иара ҳаԥсабароуп. Аԥсабара ганкоуп абри ашәарах абна илоугьы. Уи аныҟамла, ҳаԥсабарагьы абеиарагьы ацәыӡуеит, уи ҳа ҳзы ҳаиҽеим ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп ҳдырраҭарахь шәахьааиз. Бзиара шәымазаап. Ҳдырраҭара абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.